special muscle we have. It's situated a little to the left from the center of our chest, between our lungs, and is in an oblique position, positioned diagonally. We say that it's very special because it sends blood all over our body. Blood delivers oxygen and nutrients we need to live to all of our cells. Okay, so we're going back Our heart Okay, is a just type of moment, pump Silvan. because it sends blood. Oh, goodness. Okay, so Blood last time we studied delivers about the position. heart. Okay, so the heart is responsible for transporting blood in the other parts of our body through our veins and arteries. Okay, so how does the heart work? Okay, so the oxygen. Okay, so the oxygen we're gonna enter the blood we're gonna enter your body. Okay, so first we're gonna have where do you find your heart? Okay, so your heart can be found on in here. Just a moment, I will just going to show you something. Okay, so your heart is in your left side part, okay, of your chest. So it is covered or it is protected by your skeleton. Okay, so how many parts of heart do you have? There are 2 parts of your heart. Okay, so we have here, we already studied this one. We are just Called only right having and left atrium. recap. And the lower cavities are called right and left ventricle. Okay, so we have here the right atrium in the left The heart. atrium. Okay, and then we have the right ventricle in the left ventricle. Okay, so if Also we're just has going to all make kind something. of doors, which are called these valves. Just a moment. Open to let blood in. Okay, so if we're going And to they do this close. one, oh my goodness. Okay, so if we're going to this in our topic in math, so heart is asymmetrical shape. Okay, heart is asymmetrical shape. If you're going to open it, the other side is just the same to the other side, to the opposite side. Okay, so in your heart, we have the right atrium in the left atrium, and then we have the right ventricle in the left ventricle, and it is separated by a wall called, I don't want to open the sound because it's making it difficult. Okay, so we also have the arteries in the veins. Okay, so the bigger is what we call the veins, and we have the arteries, this one. Okay, so the arteries is responsible for transporting blood with oxygen, while the veins is responsible for taking in blood. Okay, blood vessels with no oxygen. Okay, going to your heart. Now we're going to move on. Can you follow, children? This one is already inside before. You already watched this one inside. So if you are listening, I know you can follow. But if you are not, you can't. It's simple. Do you know how? It all commences in the right atrium, This is what I am where the telling you. deoxygenated blood, meaning it has very little oxygen and nutrients, enters the heart. Then it goes through up to the right ventricle. Once it is here, the heart sends the blood directly to the lungs. In this moment, we're oxygenated, and it's filled with oxygen and nutrients. When it is already oxygenated, it goes back to the heart, reaching the left atrium, from where it will pass through the third valve until the last cavity. Finally, the heart sends this now oxygenated blood through the fourth and last valve towards the rest of the body, and it starts again. To understand how our heart beats, we need to imagine that our hand is a heart, and that when it opens up,
It fills up. Okay, so that's all about the heart. Okay, now we're going to have a little bit. Okay, so the heart also have the inferior and interior vena cava. Okay, so this is what you call the interior. Okay, so we have the superior in the interior vena cava. Okay, so superior means upper part, in interior means the lower part. Okay, so your heart and your lungs works together. Okay, so now we're going, anyway, all the organs in your body help each other. That is what I had told you a while ago. That's why they are connected with each other. Okay, now we're going to move on with another one. We are finished with this one. We're just going to have a recap, a little bit recap for you to for us to review our past lesson. Now we're going to have the digestive system. Okay, for the digestive system, okay, so it was we have this one yesterday, children. Okay, so what are the organs responsible for the digestion of food in your body? We're going to have a recitation. What are the organs responsible for the digestion of food in your body, children? Anybody who wants to try? Repeat again, please. What are the organs responsible for the digestion of food in your body? Okay, so if heart is responsible, okay, if heart is responsible for transporting blood in our body, how about the organ responsible for digestion of food in your body? Okay, so the heart. Okay, so the heart, we have the organs that helps the heart. Okay, just a moment, I'm so sorry. Okay, so we have the organs that helps the heart to transport the oxygenated blood vessels in our body. So we have the capillaries, the veins, and the heart. Okay. So we also study the name of capillaries according to their sizes. So the smallest capillary is what we call the arterial. Okay, arterial. Okay, so next we have the veins, which is the vertical. Okay, and then we have the heart also. So it's responsible for pumping blood. Okay, how about for the digestion of food? What are the organs responsible for digesting your food inside your body? What are the organs? We're just going to have a recitation, children. Okay, so today is the 18th of February. February 18th, Teacher, may I go to the 2008. toilet, please? Oh, anybody? Anybody? What are the organs that is responsible for food digestion inside your body? Okay, so first, the food will gonna enter your mouth, and then what next? Your teeth will gonna break down the food into smaller pieces and then mix it with saliva. Saliva comes from the salivary gland, which is found in here. And then from your mouth, the food will gonna enter your pharynx. Pharynx. In your pharynx, there are two tubes. Okay, so the other tube going to your lungs, or that is what we call the trachea. It is for the air. And then we have the esophagus. That is for the food. Okay, so from pharynx, it will go down to your esophagus, going to your stomach. In your stomach, there is this what we call the gastric glands, responsible for producing acids, okay, that will help to dissolve the food. Okay, from the stomach, it will go down to your small intestine. Okay, so for your small intestine, it is responsible for extracting nutrients from the food that you eat. Okay, so we have the large intestine. Okay, so what it is for? Okay, so the large intestine is where the waste product goes through. It will become your feces or your poop, if what you know. But then we call it as your feces. Okay? Can you follow, children? And from that large intestine, it will go out from your anus.
when you go to the toilet. Okay, can you follow? Yes or no? Okay, so what are the organs responsible for food digestion? Anybody? Anybody? What are the parts of your body responsible for digesting your food? You've watched this one in Thai yesterday also. So if you are listening, I know you can understand. Focus one. Focus one. Yes. Okay. What are the organs? Can you please name one organ? One organ that is responsible for digestion food in your body or the food digestion in your body. Teeth. Teeth. Okay. What does teeth does in the food? Okay, so you chew the food by your teeth. Okay. So what else? What else? What else? February, focus one. It should be focus one. Okay, so first we have the mouth. Okay, we have the tongue. Okay, what next? You have your teeth also. That yes, you have said. What else? Stomach. The stomach. Okay, what else? What else? I think I need you to do some activity in your notebook. I will going to let you draw the different system in your body. First, we're going to have your heart, your cardiovascular, and then next we're going to have the digestive system. And next we're going to have the endocrine system. We're going to make it one by one. I changed my mind. It would be in A4 paper. Okay, what else? Aside from stomach, what else? Anybody? Our throat. Throat, which is specifically, what is it? You cannot just say throat, right? Your throat might be your voice box. What else? Might be in your trachea. Okay, so could you please name it specifically? What is it? The pharynx. Okay, so from the pharynx, where does the food go through next? To the esophagus, and then to the stomach. And then after the stomach, which next? To the small intestine, and then to the large intestine. Oh my goodness, this is bad. This is bad. Okay, now we're going to move on with the endocrine system. Oh my goodness gracious. Okay, first we're going to have a Thai in English video, children. So while it is in Thai, I will going to have it in English, okay, so that you can understand. And those who are not listening, please listen, children, because only 1 or 2 students are participating, and it isn't okay. ฮอร์โมนที่เป็นพวกโปรตีนได้แก่พวก Okay, เพป so ไทด์ as ฮอร์ I โมน have แล้วก็ said a while เอ ago, มีนฮอร์โมน we're เนี่ยก็จะ going ออ to กฤทธิ์ have ที่ endocrine system, okay, so which is responsible for producing hormones, or what we call responsible for our growth, okay, for our growth. Why? When we're going to have, well, first you were a baby, right? You were a baby, and now you're turning into adult, okay? How does it happen? Okay, so the endocrine system is responsible for it. Okay, now เยื่ we're อหุ้ going ม to เซ move ลล์ on. นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยก็จะออกฤทธิ์นะครับที่ในเซลล์เลยตามนี้นะครับตัวนี้คือในส่วนของ introduction เนี่ยสรุปเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเราต้องไปความเข้าใจหรือทบทวนในหัวข้อไหนบ้าง ตรงนี้นะครับเราก็ข้ามมาเลยนะฮะตื้นๆในสไลด์ตรงนี้คือเลื่อนลงมาดูเลยนะพื้นที่มันเล็กมาก We're going to start ของ this วันนี้ in คือไฮ here. โปทาลัมัสนะครับตัว
Okay, คุม so การทำงาน one ของต่อม of มี the ตำแหน่ง organ นะครับอยู่ทาง responsible ส่วน for the ล่างของ hormone. Okay, so for the hormones in our body is the pituitary gland. Okay, so in the pituitary gland we have the hypothalamus also. So it is inside your brain. Okay, so hypothalamus is responsible for, just a moment, it will show later on. Okay, the function. สมองส่วนไฮโปทาลามัสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสมองส่วนไฮโปทาลามัสที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะครับในเรื่องของระบบประสาทนะครับมันก็จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของสมดุลในร่างกายแล้วก็ควบคุมการทำงานของต่อมไรท่อโดยควบคุมผ่านต่อมใต้สมองนั่นเองตามนี้นะครับดังนั้นเนี่ยกลไกในการควบคุมการหลั่งฮอร์โมนของต่อมใต้สมองหลักๆก็จะเป็นลักษณะควบคุมโดยระบบประสาทตามนี้เนาะต่อมใต้สมองนะครับจะมีการแบ่งเป็นครับตัวนี้เราลองดูรูปก่อนนี่ก็คือสมองตรงนี้คือไฮโปทาลามัสนะครับตัวนี้ยื่นลงมาข้างล่างมีลักษณะเท่าเม็ดถั่ว2ภูตรงนี้ก็คือต่อมใต้สมองนั่นเองนะฮะ So we have the pituitary gland. Okay, so we have this one. It is in your brain, children. So you can find it there, the hypothalamus. Okay, so hypothalamus is responsible for emotions. Also emotions, how you feel. Okay, so what are the emotions that you feel? You feel sad. What else? You feel happy, excited, frustrated, any emotion. Okay, so the hypothalamus is responsible for it. Okay, so anyway, just a moment, I will just going to tell you later on. Okay, now we're going to move on. So your hypothalamus looks like this one. It looks like this one. Okay, so it's in here. This one is your hypothalamus. Okay, so this is your pituitary gland and this one is your hypothalamus, children. So you can find it, this is your brain, so you can find it in this part. Okay, so this is in this part. Hypothalamus is in this part. So it's a tiny gland. Now we're going to move on. ต่อมใต้สมองส่วนแรกนะครับจะหันไปทางด้านหน้าเราเรียกว่าเป็น anterior lobe นะครับเรียกว่าเป็น anterior pituitary gland ก็ได้เรียกย่อๆคือต่อมใต้สมองส่วนหน้านั่นเองนะครับถ้าดูในรูปก็คือส่วนตรงนี้นะฮะภูข้างหน้าที่มันหันเข้าไปข้างหน้าหันเข้าไปหาลูกตาเรานะฮะต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนของต่อมใต้สมองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับการควบคุมนะครับจะควบคุมโดยนิวโรฮอร์โมนจากไฮโปทาลามัสนะครับดังนั้นนี่กลไกนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นการควบคุมโดยระบบประสาทนั่นเองนะฮะโอเคนะครับตกใจที่บ้านไฟดับนะครับฮอร์โมนนะครับก็จะสร้างออกมาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับมากมายหลายสิ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเรียนกันแน่นโอเคนะครับเรามาดูกันครับต่อมาต่อมใต้สมองส่วนกลางนะครับจะค่อนข้างมีขนาดเล็กนะครับดังนั้นเนี่ยในหนังสือส่วนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่นับรวมต่อมสมองกลางนะครับคือเขาจะโยกไปรวมกับส่วนหน้าไปเลยเพราะว่าพื้นที่มันเล็กมากฮอร์โมนที่มาจากต่อมใต้สมองส่วนกลางนะครับจะมีแค่ฮอร์โมนเดียวก็คือ MSH นั่นเองนะครับ MSH ต่อมใต้สมองส่วนสุดท้ายนะครับก็คือต่อมใต้สมองส่วนหลังนะครับต่อมใต้สมองส่วนหลังเนี่ยภูที่เห็นด้านหลังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเนื้อเยื่อที่เป็นต่อมเลยแต่ว่าเป็นส่วนของปลายเซลล์ประสาทที่มาจากไฮโปทาลามัสนะครับดังนั้นพูดง่ายๆเลยว่าต่อมใต้สมองส่วนหลังเนี่ยไม่ใช่ต่อมที่แท้จริงนะฮะจริงๆแล้วมันคือ neurosecretory cell Okay, so we have here in your pituitary gland, we have the posterior lobe. Okay, so the other one, okay, so the other parts of your pituitary glands are we have here the interior and the posterior. Okay, so we have the upper and the lower part. Okay, so we have the anterior lobe in the interior lobe. Interior means the lower part. Anterior is the upper part. Okay, so we're going to have the posterior lobe. Okay, so it produces oxytocin. Okay, you know oxytocin is responsible for your emotion, for being happy. Okay, so when your pituitary gland produces oxytocin, it means anti-stress also. Okay, so when it produces oxytocin, it means you are happy. Okay, so it's responsible for being happy, children. Oxytocin. โอเพซินนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือออกซิโตซินนะครับเรามาดูนะครับนี่คือภาพตัดขวางนะครับโมเดล
ของต่อมเลือดสมองเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตัวนี้คือต่อมเลือดสมองส่วนหน้านะครับจะมีหลอดเลือดฝอยเนี่ยที่เชื่อมนะครับตัวนี้คืออะไรอันนี้คือ Neurosecretory cell จาก Hypothalamus ก็จะมีการหลั่งนิวโรฮอร์โมนนะครับมากระตุ้นส่งผ่านมาตรงนี้มาต่อมเลือดสมองเนี่ยหลั่ง Okay, so children, this is what your pituitary glands looks like. Okay, so have you seen this one? This is an artery. Artery responsible for the transportation of blood vessels going to your brain. Okay, so we have here your oxytocin. We have here your interior. This is what I am telling you. Interior is in the lower part. While superior is in the upper part. Lower, upper. Okay. Interior got its name from the word interior. Okay. So it is lower. Okay. In superior got its the word from super. Okay. Or superior. Okay. Superior is means the upper part. I cannot have this one. And then we're going to move on. ฮอร์โมนออกมาอีกทีหนึ่งแต่ว่าในส่วนหลังนะครับส่วนหลังเนี่ยก็จะมีเนื้อเยื่อต่อมเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นปลายแอ็กซอนของ Neurosecretory cell ที่ต่อกับเส้นเลือดฝอยเลยดังนั้นก็เลยสรุปว่าต่อมใต้สมองส่วนหลังจริงๆแล้วไม่ใช่ต่อมนะครับไม่ใช่ต่อมที่แท้จริงแหละโอเคแผนภาพตัวนี้นะครับเขาจะโชว์ว่า So here we go. This is your hypothalamus, children. So have you seen this one? These are the blood vessels going in, okay? And then we have here the hormone in here, responsible for your growth and your feelings as well. Okay. ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยที่มาจากต่อมใต้สมองนะครับส่วนด้านหลังมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็จะมีชื่อย่อตามนี้เดี๋ยวเราได้เรียนทีละตัวแน่นอนนะฮะมาพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าตัวที่ค่อนข้างสำคัญเลยก็คือ Okay, so in your pituitary gland, it is also responsible for your growth. Hopefully, going to an adult, and as you grow old, this one is responsible for it, children. growth hormone GH นะครับหรือว่าโซมาโตซินนะครับฮอร์โมนตัวนี้นะครับจะเป็นพวกเปปไทด์ฮอร์โมนนะครับแล้วก็ target organ เนี่ยค่อนข้างจะมีทั่วร่างกายเลยนะครับแล้วก็กลไกหลักๆการควบคุมหลักๆเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายนะครับซึ่งก็จะมีผลเกี่ยวกับการเจริญเติบโตการอะไรนะเรียกว่าการแบ่งการสร้างองค์ประกอบในเซลล์นะครับเพื่อให้พร้อมกับการแบ่งเซลล์พร้อมกับการเจริญเติบโตทั้งหลายทั้งแหล่นะครับนอกจากนี้เนี่ยการเจริญเติบโตตรงนี้จะควบคุมนะครับร่วมกับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งก็คือไทรอกซินหรือว่าไทรอยด์ฮอร์โมนนะครับเมตาบอลิซึมเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตครับจริงๆแล้วเนี่ย Okay, so we have here the thyroxine. Okay, so thyroxine, children, is responsible for, or it controls the growth and development of your body. Okay, it controls the growth and development of your body, the thyroxine. Okay, so we have a while ago the oxytocin. It is responsible for your emotions. Well, the thyroxine, it is responsible for your growth and development in your body. Now we're going to move on. ฮอร์โมนที่มีผลเกี่ยวกับน้ำตาลนักเรียนควรจำนะครับเพราะว่ามันมีหลายชนิดมีตัวหลักมีตัวรองกรดฮอร์โมนเนี่ยถือว่าเป็นตัวรองนะครับควบคุมกลไกของน้ำตาลยังไงนะครับร่วมกับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อว่า ACTH มีผลนะครับในการเปลี่ยนไกลโคเจนให้เป็นกลูโคสพูดง่ายๆคือว่านักเรียนควรจำว่า GH มีผลในการเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะฮะทีนี้เนื่องจากว่าเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญนะครับเราจึงตั้งชื่อตามอิทธิพลของฮอร์โมนคือเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมร่างกายนะครับลืมบอกนะครับขอแทรกนิดนึงนะครับในคลิปนี้เลยละกันว่าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยรอบการหลั่งนะครับจะหลั่งค่อนข้างมากนะครับจาก4 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนจากนั้น Okay, so if your pituitary glands produces a lot of hormones. Okay, so there are syndromes that occurs. Okay, or this is Simon's disease, something like that. So we have the dwarfism in the gigantism. Okay, dwarfism is you are very small, while the gigantism you are very tall. So there are humans also. There are persons, or there are people who are very tall, and there are people who is very small. Okay, so there is something wrong with the pituitary gland on how the pituitary gland produces hormones for the development children.
So we have here the dwarfism. You can see the you can see the translation in here, children. Now we're going to move on. ปริมาณก็จะลดลงตามลำดับเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยนอนดึกเกินไปนะครับก็จะทำให้การหลั่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันเลื่อนออกหรือว่าอาจจะหลั่งได้น้อยลงนั้นจะทำให้คนที่นอนดึกบ่อยๆเนี่ยมีความเสื่อมโทรมของสุขภาพได้เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคนที่นอนตรงเวลาอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูนะครับถ้าสมมติว่า Okay, anyway, this is a hormonal problem or hormonal problem หลังมากเกินไปหรือหลังน้อยเกินไปมันก็จะทำให้แน่นอนว่าเมตาบอลิซึมในร่างกายผิดปกติเมื่อผิดปกติอาจจะทำให้เกิดเป็นโรคได้นะครับเรามาดูว่ามีโรคอะไรบ้างนะครับถ้าหลั่งโกรทฮอร์โมนน้อยเกินไปในวัยเด็กนะครับจะทำให้เกิดโรคเตี้ยแคระหรือว่าดาร์ฟิซึมนะครับถ้าหลั่งน้อยเกินไปในวัยผู้ใหญ่จะเป็นโรคชื่อว่าซิมมอนดิซิสนะครับถ้ามากเกินไปตอนวัยเด็กเป็นโรคยักษ์หรือแซดิซึมนะครับและถ้าหลั่งมากเกินไปในวัยผู้ใหญ่จะเรียกว่าเป็นโรคอะโครเมกาลี4โรคตัวนี้จะมีรายละเอียดไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะเราไม่ได้เรียกอย่างนี้นะครับอันแรก Okay, so for gigantism, this is what it means, children. โรคยักษ์ตัวนี้ความหมายก็คือว่าหลั่งโกรทฮอร์โมนมากเกินไปในวัยเด็กนะครับเมื่อหลั่งมากเกินไปในวัยเด็กเกิดอะไรขึ้นครับมันก็เลยทำให้ผลของการเจริญเติบโตมากกว่าปกติดังนั้นคนที่มีการหลั่งโกรทฮอร์โมนมากตอนเด็กเนี่ยจะเติบใหญ่สูงมากนะครับมีร่างกายขนาดใหญ่มีเมตาบอลิซึมสูงกว่าคนปกตินะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสูงเกิน2เมตรตั้งแต่วัยรุ่นเลยตามนี้นะครับบ้านเราเนี่ยอาจจะมีตัวอย่างของคนที่เป็นโรคยักษ์ที่เราอาจจะรู้ตอนนี้เรารู้จักหรือเปล่านะครับก็คือตลกชื่อว่ายกเยกนะครับแต่ว่าหรือเมืองนอกเมืองนอกก็จะมีนักบาสที่เป็นโรคOkay, so we have here the gigantism. Gigantism, it means the excessive growth due to the hormonal imbalance. Okay, gigantism and dwarfism is a hormonal imbalance. It should be balanced, but it is imbalanced. So there is that gigantism, excessive growth. Okay, so you are very, very tall. Not compared to the other, it's okay. The height is okay, while the others are very tall. Okay, so that is what we call the gigantism. Excessive size. นี้เหมือนกันนะครับคือตัวสูงมากอะไรประมาณนี้เนาะHere you go. This is what I am telling you. This man is very tall compared to those women or that one man that he is with. Okay, so this is the normal size. This is the normal size. While this one, oh my goodness, it's very tall. So this is gigantism, excessive growth. นี่คือคนปกติความสูงปกติส่วนคนนี้คือคนที่มีอาการของการเป็นโรคยักษ์นั่นเองนะครับโอเคโรคต่อมานะครับ Okay, now we're going to move on with acromegaly or นะครับอะโครเมกาลีเนี่ยเป็นความผิดปกติของการหลั่งโกรทฮอร์โมนมากเกินไปในวัยผู้ใหญ่ทีนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างแล้วเพราะว่าในวัยเด็กมันเจริญเติบโตได้ตามปกติไงแต่ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยการเจริญเติบโตมันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนมากเกินไปในวัยผู้ใหญ่การเจริญเติบโตมัน Okay, so we're going to have the acromegaly. Acromegaly means the abnormal growth of the hands, okay, of the hands, the feet, and the face goes by overproduction of growth hormone by the pituitary gland. Okay, it's a little bit hormonal imbalance. This is an hormonal imbalance. เลยไปเติบโตแค่บางส่วนของร่างกายหรือทำให้เกิดความผิดปกติแค่บางส่วนนะครับส่วนที่มีการเจริญเติบโตผิดปกติคืออะไรสังเกตได้ง่ายคือกระดูกที่แขนเอาง่ายคือที่มือจะชัดกว่านะครับมือเท้านะครับที่คางนั่นเองนะครับมือเท้าคางนะครับจะเห็นผลชัดเจนส่วนอื่นตัวนี้ก็คือเราอ่านได้โอเคไหมนะครับลองดูรูปนะครับอันนี้คือคนที่ Okay, so this is what I am telling you, children. Are you listening? Okay, excessive growth of hands, the face, in the feet. Okay, all your body. Okay, so the pituitary gland is found in here, in the part of your brain. Okay, so this is responsible for. We see that this is an acromegaly. It's bad. It's bad. Okay, now we're going to move on. แต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนมากเกินไปที่สังเกตก็คือว่า
And so we have here, this is the normal. This is acromegaly. ว่ามือจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็แคลเซียมเนี่ยจะมีการสะสมที่กระดูกคางมากเลยทำให้คางใหญ่มากขึ้น อันนี้เราอาจจะเห็นยังไม่ค่อย Okay. ลองดูรูปนี้ฮะอันนี้จะเห็นเลยตามวัยของเขานะฮะก็คือว่าเนี่ยห that is the น้าตายัง normal ดูดีอยู่ size. นะครับ พอเป็นโรคอัลโคเมกาลีสังเกตนะครับคางจะเริ่มใหญ่ Okay, ขึ้น that is นะครับ เพราะ acromegaly. ว่ามี That's การเจริญ normal. เติบโตได้แค่บางส่วนของร่างกาย นอกจากคางที่ใหญ่แล้วนะครับ จะสังเกตริมฝีปากนะครับทำไมฮะริมฝีปากเนี่ยผู้หญิงข้างล่างไม่ใช่ทาอะไรนะลิปสติกนะครับ Can you follow, children? Can you follow? Hello. Yes. Yes. Okay. คือก็จะใหญ่ขึ้นด้วยตามนี้นะฮะ We're just going อัน to นี้ก็ make it คือ fast เป็น for กลุ่ม this อา one. การนะครับ แต่บ้านเราก็ไม่ค่อยเจอเนาะอะโครเมกาลีนะครับ Okay. ถ้า Now ใน we กร are ณีที่ finished หลั with ง the โกรทฮอร์โมน gigantism. น้อย Now we're going to move on with dwarfism. If we have tall, we have the very small also, human being. เกินไป What ใน we วัย call เด็ก that is จะ what we เป็น call โร the คดราฟิซึม dwarfism. หรือเตี้ยแคะก็คือพูดง่ายๆเป็นโรคคนแคะอะไรครับ คือร่างกายขาดการเจริญเติบโตร่างกายก็เลยไม่ค่อยเจริญเติบโตนี่ตรงข้ามกับโรคยักษ์ครับ ดังนั้นร่างกายก็เลยมีการเตี้ยแคระนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว คนที่เป็นโรคแคะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องทางสติปัญญานะครับ แล้วก็ร่างกายเนี่ยมีการเจริญเติบโตในสัดส่วนที่เหมาะสมด้วยโอเคทำไมมาสเตอร์ถึงต้องยาว Okay, so dwarfism is unusually or abnormally low stature or small size. Small size. So we have the gigantism, the large size. Okay, what we call the large size. Okay, so that you can understand. Okay, and then dwarfism is the small size, like. ครับเพราะว่ามันจะมีโรคที่อีกอันนึงครับที่อาการไม่เหมือนกันแล้วก็เกิดจากฮอร์โมนไม่เหมือนกันด้วยโอเคนะย้ำอีกรอบนะครับโรคเตี้ยแคระเนี่ยรูปร่างเตี้ยก็จริงแต่ว่าร่างกายเนี่ยมือเท้าแขนสมส่วนสติปัญญาปกตินะครับ อันนี้คือคนปกติไม่ใช่คนเป็นโรคยักษ์นะครับนี่ Okay, so this is what I am telling you. This is the normal size. This is the normal height. Okay, so this is the normal height. You see this one? It's very small. Okay, this is the small size or what we call the dwarfism. Can you follow, children? Can you follow? A little bit. A little bit. นี่คือคนที่เป็นโรคดาบิซึมนั่นเองก็คือสังเกตว่าตัวเขาก็จะไม่สูงมากนะครับโรคสุดท้ายนะครับเป็นโรคที่จะไม่แสดงอาการออกมาทางกายภาพครับก็คือซิมมอนิซิสนะครับซิมมอนิซิสตัวนี้เนี่ยจะเป็นการหลั่งโกรทฮอร์โมนไม่เห็นอาการทางกายภาพครับแต่ว่าจะให้อาการเนี่ยทางอารมณ์ความรู้สึกแทนเพราะว่าการที่มีโกรทฮอร์โมนน้อยเกินไปในวัยผู้ใหญ่เนี่ยเราบอกไปแล้วว่าโกรทฮอร์โมนนะครับมีผลในการเพิ่มน้ำตาลในเลือดด้วยเพราะฉะนั้นอาการที่เห็นชัดเจนเลยคือมีน้ำตาลในเลือดต่ำพอมีน้ำตาลในเลือดต่ำปุ๊บก็เลยมีพลังงานน้อยครับเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ถ้าเจอสภาวะเครียดหนักๆนะครับก็จะทำให้เซลล์ประสาทในสมองเนี่ยทำงานไม่ได้ก็คืออาจจะช็อก Okay, so we have here the Simon's disease. It means any disturbance of fat metabolism. Okay, so there is something wrong with it. Okay, now we're going to move ป on. กติอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ครับตัวนี้พูดถึงได้แค่อาการเพราะไม่มีรูปภาพเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะฮอร์โมนตัวต่อมาครับคือโกนาโดโทฟินโกนาโดโทฟินนะครับจริงๆตะกี้ถ้าสังเกตนะครับโกรทฮอร์โมนชื่อเรียกแบบทั่วไปแต่ถ้าเรียกเฉพาะทางเรียกว่าโซมาโตโทฟินโซมาโตโทฟินนะครับโซมาติกแปลว่าร่างกายโทฟินก็คือเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับร่างกายนะอันนี้ฮะคืออะไรฮะโกนาโดโทฟินโกแนดเนี่ยคืออวัยวะสืบพันธุ์ดังนั้นโกนาโดโทฟินหรือ GN เนี่ยจึงเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์นั่นเองครับเป็นกลุ่มพวกไกลโคโปรตีนนะครับมีอยู่2ชนิดหลักๆเลยนะครับในร่างกายทั้งชายทั้งหญิงสร้างเหมือนกันแต่ออกฤทธิ์ไม่ Okay, so children, just a moment. We're just going to go back in here. Go back in here. So we have the Simon's disease. Okay, just a moment. I want to show you the photo. Where is the photo? Okay, there you go. Oh my goodness. Okay, so have you seen this one?
Okay, so for the normal size of the normal height, you can see the head, it's okay, right? While on the dwarfism, you see the head is very small. Okay, so it begins in the thorax and then it will affect your body. You see, he has a small head. Okay, now we're going to move on. ว่า interstitial cell นะครับหรือ Leydig cell สร้างเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายโอเคไหมนะครับจะสังเกตว่ามันลงท้ายด้วยโรนเหมือนกันผู้หญิง Okay, so we're gonna stop in them. Okay, so that's how. Okay, so you have seen the syndrome. We have the gigantism and dwarfism. Okay, so what is responsible for the human growth? Okay, so we got here for your emotions. We have the hypothalamus. Okay, so we're just going to make it shorter, children, because it we're gonna take us a long time in here. Okay, now we're going to let me see. We're just going to fast forward. Okay, next we have the other gland. Okay, we have the other gland, which is responsible for excreting our sweat. Okay, so we have here your ovary. ตกไข่ LH จะสูงก่อนตกไข่1 วันนะครับ FSS สีม่วงได้ไหมฮะ FS เซลล์นั่นเองนะครับกลไกการหลั่งนะครับก็แน่นอนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า Okay, GN so this 2 ตัว is okay. So we're going to move on with the reproductive system. This one is a little bit kind of the reproductive system. Okay, so we have the ovary, and then for the boys, no need to mention. Okay, this is for the boys, this is for the girls, and this is for the boys. Okay, children. Okay, next we have here for the female. First, the development of female responsible for the reproductive development of female. Okay, so we have here the ovarian hormones, the egg development in the uterus slicing. This one is inside the ovary of a female, poying. Okay, for the boys, I cannot say the word because it's a little bit rude or something that it is not okay. Okay, children. So I will not going to say ขึ้น for ตอน the จะตก boys. ไข่แล้วก็ลดลงอีกนิดนึงแล้วก็จะมาพีคขึ้นตอนช่วงก่อนจะมีประจำเดือนนะแต่กราฟตรงนี้ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของต่อมไรท่อเนี่ย GN เราจะพูดถึงแค่การออกฤทธิ์ Okay, นะค so รับ for แต่เดี๋ยว the female, for your ovaries, it is responsible for producing egg cells, okay, for menstruation when you go on high school, or sometimes if it is very early on maybe you can experience it when you are in grade 5 or you are in grade 6 if it is very early, some children, for your menstruation period. Okay, menstruation period is that blood we're gonna come out from your. Okay, so that's it. Okay, now we're going to สอ move ง on. เรื่องของการสืบพันธุ์เนี่ยเราจะเอาฮอร์โมน2ตัวนี้เนี่ยไปเรียนนะครับกราฟตัวนี้เลยคือรอบการหลังมากสุดวันไหนหลังน้อยสุดวันไหนการนับประจำเดือนเนี่ยมีผลหมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนจำการออกฤทธิ์ของฮอร์โมน2ตัวนี้ให้ได้ก่อนแค่นั้นนะครับอันนี้ขอข้ามเลยนะครับในผู้ชายเป็นภาพประกอบเฉยๆเนาะมาดูฮอร์โมนตัวต่อ Now มา we're ฮะโปร going แล to คติน have the โปร part แลค of ติน your ถ้าจำไม่ง่าย pituitary และ gland responsible ต for อนนี้นักเรียน producing จำการออ your กฤทธิ์ hormones, ของฮอร์โม growth น2ตัวนี้ hormones. ให้ Just ได้ a ก่อน moment. แค่นั้นนะครับ There you go. There you go. So this is the part of your. Oh my goodness. Voice is not okay. Okay, so this is the part of your pituitary gland that is responsible for your growth hormones. We have the hypothalamus in this is the gland, okay, the pituitary gland, okay. So pituitary gland is responsible for producing testosterone and then for the egg cells for the girls, okay, for the female. อันนี้ขอข้าม I'm เล so ย sorry, นะครับ I ใน have ผู้ to ชาย make เป็น it ภาพ fast ประก for อบ this เฉยๆ part, เนาะ children. มาดู Okay, now we're going to move on with another ฮอร์โมน gland. ตัวต่อ We're มา going ฮะ to โป move ร on แลคติน โปร another gland. Okay, just a moment. Make it fast. I don't want to stay in this one. We're just going to. Okay, next we have the adrenal gland. Okay, adrenal gland. Okay, so adrenal gland is it is responsible when you are excited, you do something. Okay, for example, when you are feeling excited, when you do some things that is a little bit uncommon for you. So adrenaline, or you something you are nervous, or you feel, what will I say? Feel angry, okay, or something that you are
What will I say? You are afraid, okay? When you see something and you are afraid and you run away, the adrenaline gland is responsible for it, okay, for the action. Okay, now how was แต่ it? ตัวนี้ภา Okay. พประกอบเฉยๆนะครับในสัตว์ผีเลี้ยงดูลูกอ่อนมีอะไรขอข้ามเลยนะครับมาดูฮอร์โมนตัวต่อมาฮะ ACTH นะครับชื่อเต็มๆเลยคืออะไร Okay, in your adrenaline, we have your adrenocorticotrophin, okay, or ECTH, okay. It's a little bit hard to pronounce, so you have to pronounce a little bit slower. Adrenocorticotrophin, okay. Oh my goodness, I cannot pronounce it อะไร fast. Adrenocorticotrophin Adrenocorticotrophin นะครับมาจากคำนี้ฮะ Okay, Adrenal so cortex it is responsible for your insulin and then your melanin. Melanin is in the color of your skin. It gives the color of your skin, children. It gives the color, yeah. Now we're Adrenal going cortex to คือ move ต่อม on. หมวกไตส่วนนอกนั่นเองดังนั้นจึงเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการทำงานของต่อมหมวกไตส่วนนอกมาถึงตรงนี้ได้สังเกตนะครับว่าฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยบางตัวไปออกฤทธิ์โดยตรงนะครับกับร่างกายเราอย่างเช่น GH บางตัวไปกระตุ้นให้ต่อมอื่นทำงานต่อโอเคไหมอย่างเช่นนะครับ GN ตะกี้ไปกระตุ้นต่อมเพศนะครับ Adrenocorticotrophin ACTH ไปกระตุ้นต่อมหมวกไตส่วนนอกอีกทีนึงนะฮะมีผลยังไงมีผลเกี่ยวข้องกับการหลั่งนะฮะกูโคคอร์ติโคโทฟินไม่ใช่นะครับเอาง่ายๆพูดชื่อสั้นๆดีกว่าคอร์ติซอลนะครับมีผลในการหลั่งคอร์ติซอลของต่อมหมวกไตส่วนนอกการทำงานตัวนี้ความหมายคือมีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนชื่อว่าคอร์ติซอลโอเคไหมนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วมีผลทางอ้อมในการกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอินซูลินกระตุ้นการหลั่ง GH นะครับที่จริงอินซูลินตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยอยากจะเน้นเลยเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้ ICTS เนี่ยให้ผลนะครับเกี่ยวกับน้ำตาลเนี่ยเชิงการเพิ่มน้ำตาลในเลือดซะมากกว่าอินซูลินมันไม่ใช่นะครับจริงๆมาทันนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยดีกว่านะครับจริงๆตัดทิ้งก็ได้นะนักเรียนโอเคนะกีดข้ามไปเลยนะครับถ้าในชีตมีนอกเหนือจากนี้แล้ว ACTH นะครับในเซลล์ผิวของสัต Okay, ว์เลือด so เย็ we น have here the insulin. It regulates sugar levels. Okay, so after you eat carbohydrates, okay, after you eat carbohydrates, break down into glucose, a sugar that is the body's primary source of energy. So we are just like the same with plants. Okay, so with plants we have the glucose in the starch, the stored glucose in plants. Okay, so it is just the same with us also, children. The glucose, a sugar that is the body's primary source of energy. Okay, so it is also, if you still remember on how plants make their own food out of water and nutrients from the soil. Okay, so the food of the plant is what we call the glucose. Okay, can you still follow? So like in us, it is also the body's primary source of energy, our body's primary source of energy, children. Okay, now we're going to move on. นะครับมีผลทำให้เมลินเนี่ยมีการกระจายตัวส่งผลให้สีผิวเข้มขึ้นดังนั้นเนี่ยเราจินตนาการง่ายๆครับจิ้งจกเนี่ยไปเกาะกับพื้นผิวสีเข้มมีการหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมาทำให้เมลินกระจายตัวตามเซลล์ผิวก็เลยเข้มขึ้นได้นะครับดังนั้นการเปลี่ยนสีผิวของสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดก็จะเป็นผลมาจากฮอร์โมนด้วยตามนี้ Okay, so as I have told you a while ago, melanin is responsible for the skin. Okay, it gives color to the skin, and what else? It is responsible for hair pigmentation and photoprotection of the skin in eye. Okay, skin in eye, and for your hair also. Okay, that นะครั is บ what ย้ำอีกรอบ the นะครับ function of melanin that it produces in your adrenaline gland. There you go. TS กระตุ้นการหลั่งคอร์ติซอลของต่อมหมวกไตส่วนนอกแล้วก็มีผลในเชิงของการเพิ่มน้ำตาลในเลือดโอเคนะครับข้ามได้ฮอร์โมนตัวต่อมาครับไทรอยด์สติมูเลติ้งฮอร์โมนหรือ TSH ชื่อตรงตัวมากเลยครับเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์โอเคนะครับเป็นตัวที่กระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์นอกเหนือจากการทำงานแล้วนะครับมีผลเกี่ยวกับขนาดของต่อมไทรอยด์ด้วยตัวนี้เนี่ยเราจะไปพูดถึงตอนที่เราเรียนหัวข้อเรื่องต่อมไทรอยด์แล้วละกันโอเคเนาะทำได้นะครับมาดูต่อครับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งเอนโดฟินตัวนี้นะครับก็พบทั้งในเซลล์ประสาทด้วยแล้วก็พบมาจากต่อมใต้สมองด้วยนะครับ
เราเคยเรียนไปแล้วนะครับว่าเป็นสารที่การออกฤทธิ์เนี่ยจะยับยั้งการหลั่งสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับความเจ็บปวดนะครับก็มีฤทธิ์คล้ายกับมอร์ฟีนจริงๆต้องบอกว่ามอร์ฟีนมีฤทธิ์คล้ายกับเอโดรฟินซะมากกว่าโอเคไหมนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยถ้ามีการหลั่งเอนโดรฟินเป็นประจำเป็นบ่อยๆนะครับก็จะมีความทนทานต่อความเจ็บปวดได้ง่ายขึ้นมี Okay, so we have here the endorphin. Okay, it is any group of hormones secreted within the brain and nervous system and having a number of psychological function. Okay, so what kind of hormone is that? So we have here it seems like the morphine. It says in here a while ago. Okay, it has an analgesic effect. The morphine. Now we're going to move on, children. ความสุขง่ายขึ้นตามนี้ผลลัพธ์ข้างเคียงนะครับในกรณีที่เป็นฮอร์โมนมีอะไรบ้างลดการหลั่งนะครับไม่ใช่เพิ่ม Okay, so we're going to stop in here. It will gonna take us long, and then maybe we're just going to have a little bit. We're just going to continue next time for this one because I think the others are not everybody's listening. Okay, now we're going to move on. Okay, so in the discussion that you have watched and hear a while ago. So could you please give me some organs that responsible for human growth or name some organs in the endocrine system, children? Anybody? Organs in the endocrine system. Anybody? I'm going to give you 10 points. 10 points in each correct answer. Let me see. Who's listening and who are not? Anybody? Repeat again, please. Hello. Could you please name some glands that is responsible for the human growth or belongs to the endocrine system? Anybody? Anybody who wants to recite? Okay, so just a moment, children. I will show you the organs that is responsible for our growth. So we have here, just a moment please. I just want to make it simpler for you, but there are so many glands responsible for our growth, children. Okay, so we have here, have you seen this video? Have you seen this image? Okay, so we have the glands that is responsible for our growth. So we have the pineal, the hypothalamus, the pituitary gland, the thyroid, the parathyroid, the thymus. Okay, we are still, we are not yet in the half of it. This one is a little bit long topic. So we have the adrenal cortex, the kidney, the pancreas, for the boys, and then for the girls, and then the uterus. Okay. So for the girls, it's for the ovary. Okay, for the boys, I will not going to tell you because it's a little bit rude. I don't like it. Okay, so these are the glands responsible for human growth, emotion, and development. Can you follow? Children, we are not yet finished with this one. It will gonna take a long time before we can finish because it's a little bit long topic, a wide topic about for this one. So we have to go on one by one. We are still in the hypothalamus anyway. We are not yet in the half of it. You see, you have to go first with the thyroid, parathyroid, and the thymus. What are these for? So they are responsible for your voice. Okay, how about adrenal cortex? We have a little bit discussion for this one, as you have heard in Thai before I speak in English. Okay, for the adrenaline, okay, so that it's responsible for your adrenal.
Okay, so we have the kidney. We are not yet finished. For the pancreas, this one, in that one, in that one. Okay, understand? Okay, so let me see. What are we gonna do? Okay, next week we're going to continue this one because I just don't wanna talk and talk because the others might not listen. Okay, children. Okay, so what are you going to do today is that on your notebook in science, okay, you copy this one endocrine system and then the parts. Do not, do not, do not draw yet, okay? Because this one is a little bit small, I'm going to produce a little bit bigger image for you to see each part because this one, it would be hardly seen on your screen, okay? So just copy this endocrine system and then it's a series of glands that produce. You have to write down its function in the parts, the glands that are responsible for the growth and development of your body. Can you understand, children? Yes or no? Can you understand? Can you follow? Hello? Hello, Yes. hello, hello, hello. Okay. Do it now, children. We still have 9 minutes left. Teacher, do not draw the pictures. Yes. Do not draw, just copy. The organs, and then you must have to copy endocrine system, and then its function, and then the glands, the organs. And there you go. Are you finished, children? Are you finished? Not yet. No. Not yet. Okay.